Aqduimaf guiqlanq shar ka-eu aryamq-anr maqya maqjaq nar-aq, aqyawf smr-aq nya-a. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, iqnan muiqdui dui-eu aryamq tiq ghaq biflaf-awr nae, yaqgar nuighaq Jarlif dzawgeuf-eu arsaq saq aryamq biflaf mirnae guiqlanq huiqdui dui mir-a. Heugar yangaeq yatur maqaer, yanarhaq-eu yawqghaq navluf gharduq maqaer, guiqlanq baw arpoeq baw-awr, Miqyaer-euq zaq marmar ni ghae-eu tiq ghaq sair tiq ghaq pyeuf-eu uqtaf, Sanqpaq Miqyaer-euq mirkhanq lafkhoer lar ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer dzoeqdzaq mrnya-eu dzoeqdzaq of-eu jeqbir of-eu tiq ghaq sair tiq ghaq pyeuf nae cawba bosav naeqlaf. Danqbae nae-awr caer-aer saq-eu Kali Yawsanr Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq bifnaeq gharduq, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghae Aqda Miqyaer guiqlanq jaceuq-awr tiq ghaq lof guiqlanq shar ma. Aqmeq. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu, 11, 12, 13 laer taef-a. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu, pyeuflar-eu, Hawr nar Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu nar-aq, hawr nar maqghae-ir dae jir zar-eu, arlawq. Maqghae-ir dae jir zar, arlawq. Maqmawr ya-a. Yorhaq yawhuiq 1 12-anr uqshoe maqhaw ni gui nya laer maqlawr, aqsur aqgui nya-iq. Gui nya. Aerkhawf, aerkhawf, aqyawf-anr kharjan tsawrhaq, aqyawf-anr kharjan tsawrhaq, aqyawf-anr khar hageuf tsawrhaq, aqyawf-anr hageuf tsawrhaq, dawqtawvluf, dawqtawvluf, aqyawf-euq baoq baqdanae, aqyawf-euq baoq baqdanae, Miqyaer-euq zaq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Pyeuflar-euq mae. Aqyawf-euq dawqkawr guiqcawq, Miqyaer sarkir kamq-aq, Miqyaer sarkir kamq-aq, aqdui-anr maqbyav-ir daef-eu jeq bif-eu mae. Aqdui-anr maqbyav-ir daef-eu jeq bif-eu mae. Maqbyav-ir daef-eu khoer, maqbyav-ir daef-eu khoer, aqyawf-euq zaqmar lafkhoer anr-eu mae. Zaqmar hageuf tsawrhaq, zaqmar hageuf tsawrhaq, maqbyav-ir daef-eu jeq-anr za-euq mae. Maqbyav-ir daef-eu jeq za-euq mae. Zaqmar maqhageuf tsawrhaq, zaqmar maqhageuf tsawrhaq, maqbyav-ir daef-eu jeq maqza. Maqbyav-ir daef-eu jeq maqza. Heudeuq nar, aqsur-aq nya. Heudeuq nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf nae ngaeq-eu dawq-aq, ngaq-anr jan-eu tsawrhaq, ngaq-anr jan-eu tsawrhaq, maqbyav-ir daef-eu jeq za-euq mae. Za-euq mae, za-euq mae. Za-euq mae. Aqkaq nar za-eu hawr za-euq lar yawr par beugar-a. Gha-euq laer naeq-aer nya laq? Gha-euq laer naeq-aer nya laq? Maqghae-a, gha-euq mae-a. Teumaf khawf geuf ya laer yawqghaq laer geuf ya. Maqbyav-ir gha-euq mae, maqbyav-ir za-euq mae. Ngaq-euq saqlaq lor nar haqnar tov maeq-a. Teughaq-anr ya maeqpar gaq-a. Ghawqmya pov maeq naeq gar yawq, arnawr sanqbof bof nar gha gha dov bof-a mae. Nawr sanqbof ngaeq nae gha laer ngaeq nga laer-aq, sanqbof bof nar za laer ngaeq-a. Armyav pov aqyawf naeq-aer za jeq nga ya jeq mae dov bof-a. Lafbui kaq ya, lafbui kaq. Lafbui kaq. Maqpov ciqmuiq nga laer-aq, nga ya, tiq ghaq tir aq tov ja ma jawr laf. Ghaq hawr za. Jarlif-anr nar za laer aer-eu deuq nae boftaq-euq mirnae, za laer-a deuq nae, gha laer maqbof nya. Teumirnae lar tiqpov nav yawq-awr ghae aqjeq aer nga nar, nawmaf aqdawr ghae tiqpov nar aqghawr laer aer-a. Nar aqjir zawq-aq, aqjir zawq-aq nar aqjir ghawq laer aer ma. Nar arlawr ghawq ghawq gha deuq laer nae, ghawq laer nar, jeqjeq deuvmaf arlawr deuvmaf ghawq ghawq gar yaw yaw laer aer laer taq ma laer aer. Gartaq deuvmaf-awr, nawqpaq nar-aq, kakhof jeq-anr maqza-euq tsawrhaq tiq ghaq nar, haigar nymr arsaq-eu jeq, arsaq-eu yamq maqya gaq nar, guiqlanq ma. Maqza-euq tiq ghaq nar aer le, zaghaq deuq-anr aer muiq-eu de. Kakhof jeq-anr maqza-euq tsawrhaq tiq ghaq nar, arsaq-eu yamq maqya nar haqjir nar guiqlanq ma. Aqjeq mirnae nga Miqyaer-euq zaq maqpyeuflar-euq zaq khoertav maqya jawr-eu lawq. Miqyaer-euq zaq maqpyeuflar-euq zaq Miqyaer-euq nymr nae maqya jawr-eu lawq. Miqyaer-euq zaq maqpyeuflar-eu Miqyaer-euq nymr maqya jawr. Aqjeq mirnae maqngeur nar, nymrshawq jaqkeuv, nymrshawq jaqkeuv, tiq Guiqlanq dawqmaeq-eu nyiq, naeq-anr taedov-eu smr, baw huiq-eu jeq mr-eu, maqngeur nar awqkhav jeq ghae jeq mr-eu aerlawq. Heu smr ghaq-anr bae Sanqpaq Yeqsur ngar nawmaf-anr maqsiq laer aer-a. Aqnyir ghaq jadov laf-eu nymrshawq-a. Maqtaeq yawmuiq siq maqtaeq le. Maqtaeq yawmuiq siq, yawzaq 21 nae 23-anr jawr boftaq nga. Ngaq-anr sanqpaq-awr sanqpaq laer kakhof tsawrhaq dawqtawvluf, mq khoertav yajawr ler maqngeur-a. Mq khoertav jawr-eu ngaq Da-euq nuima tsaqni mr-eu deuq naeq-aer yajawr ler-euq mae laer arlawq. Khoernae khoer mae nan keuvlar nar, guiqlanq dawqmaeq saqlaq deuq haeq laer aer-a jeq, nawq-euq tsawrmyanr ur-eu mae ngamaf guiqlanq dawqmaeq maqlawr laer. Ngar naeq-aer taedov deuq jir khoertav aer-a jeq-awr mae, nawq-euq tsawrmyanr ur-eu mae naeq-aer taedov maqlawr. Nar, baoq geuf-eu baoq byaq-eu deuq-awr, khoerlof-aer deuq jir parlar nae par aer-a jeq, nawq-euq tsawrmyanr ur-eu mae khavshiq-eu jeq baoq byaq-eu jeq mr maqlawr laer, Sanqpaq Yeqsur jawrgar khoertav nae ghoer-a jeq. Khoerlof-aer aer-eu mirnae Sanqpaq Yeqsur nar jawr naeq-a. Aqjox-aer naeq-a, yawhaiq mr-euq tsawrhaq taef-or. Yawhaiq mr nar jawrgar deuq-a, tsawrhaq saeqsaeq-aer can-eu deuq, arlawq, smrkhoeq lmqkhoeq-aer can-eu deuq, aqcawq-anr tiqdir can-eu deuq, aqcawq aqma-anr khawfdawv, aqcawq aqbur khawfdawv dawv-aer can-eu deuq, yawhaiq mr laer kur ma laf ghaq, arlawq. Tsawrhaq myav nuigar-eu deuq laer ma. Yawhaiq mr-euq tsawrhaq deuq-or, ngar nawmaf-anr maqsiq maqnaeq-aer ghae-aer aernaeq-a. Tormar-iq Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ur-eu mae jarlif baqbaq-aer guiqlanq dawq teunav nav-aer maeqmaeq-aer maeqmawf laf-eu, Sanqpaq Yeqsur ngar nawmaf-anr maqsiq laer aernaeq nar, nuima-anr lavcawv-ar gaq-a. Arlawq, naeq-anr taedov baoq teunav janr, baoq khavjeq laer jeq-eu nav janr, ngar nawmaf-anr maqsiq. Yawhaiq jeq mr-euq tsawrhaq deuq-or, ngaq naeq-aer ghae-awq. Ngar heulof-aer aernaeq ma laer aerlar-eu lof-aer deuq-anr, Sanqpaq Yeqsur, ngar heulof-aer aernaeq ma laer. Siq-a dae siq. Siq-a dae. Maqtaeq yawshuif 21 nae 23 heulof-aer aertaq. Kae, tormar-iq nyir dawq narhaq ma-e. Heu smr ghaq, smr ghaq nae sawr ma-ar lawq. Heu smr ghaq-anr Sanqpaq Yeqsur maqsiq laer naeq-a. Ngar nawmaf-anr maqsiq, yawhaiq mr-eu tsawrhaq deuq-or, ngaq naeq-aer ghawq-ir-awq laer naeq. Kae, yawbav narhaq ma-iq ni dawq. Sanqpaq Yeqsur haiq laer aer-eu, mq khoertav jawr-eu ngaq Da nuima tsaqni mr-euq deuq naeq-aer yadawr ler-eu mae. Aermawf-aq, mq khoertav jawr-eu ngaq Da nuima tsaqni maqmr deuq-aq, maqya dawr ler-a laer mawf mya lawq. Mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer nuima tsaq-eu aqjeq-a laer aer-eu dawq nar maqya. Aqjeq-a, aqjeq-a laer noeq-a. Mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer nuima tsaqni maqmr-eu deuq-aq, maqya jawr ler-a. Mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer nuima tsaqni mr-eu deuq taef-aer ya jawr ler-eu mae. Tov mae uqshoe guiqlanq dawqmaeq-eu Miqyaer nuima maqtsaq lor. Naef taedov Miqyaer nuima maqtsaq lor. Baoq aqjeq ghae tiqjanr Miqyaer nuima maqtsaq lor. Aqjeq ghae mirnae yawhaiq mr-euq tsawrhaq deuq-anr laer paer naeq-a lor, naeq-a mr gaq lor. Aqduimaf naeq-awr taedov nya mq-eu laf. Aqduimaf baoq jir mqjav nya mq-eu laf. Miqyaer nuima tsaq khoer ghae taef-a. Sharnoeq-awr sher, Miqyaer nuima tsaq-eu, Miqyaer nuima tsaq-eu khoer aqjox yamr la, aqjox yamr la. Ircuf shawr-eu laf, kurtaq dawv-eu laf, tiqbymr tiqbymr dawv-eu laf. Arlawq, teudeuq taf-aer jeq-eu sheu smr ghaq nymr ma arlawq. Kae tawr mar aqduimaf jaer deuq kar-eu, Yorhaq yawhuiq 6, yawzaq 29-a. Kae ngaq maeqnan aercawq, Miqyaer nae bi oe-euq ghaq-anr jan-eu jeq-aq, Miqyaer-euq gar mr-eu mae. Haleluya. Sanqpaq Miqyaer nar, Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur nar, Miqyaer nae bi-eu aqyawf zaqlanr jan-eu khoer-aq, Miqyaer gar mr mae laer taq. Byacaev. Tov-aer Miqyaer gar mr laer aqyawf tiqyawq-anr nar nar yajae laer jae-eu gar mr-euq. Aqjeq ghae mirnae, aqyawf gar mr nae maqsawr taef ghaq ma deuq-aer nuima jawr-awr ma. Tsaq ngar laf yawr-eu khof, mqcaer khof tsaq ngar laf. Miqyaer nae bi-eu zaqlanr tiq ghaq pyaev-eu ghaq-anr jan-eu teu-aq, Miqyaer-euq gar mr mae laer. Heu Sanqpaq Yeqsur aqyawf khaqmae nae aer-eu dawq-aq, dawq-a le. Yawqghaq yawq nae aer-eu nar, bartirsaq Yorhaq nae aer-eu, Gawrliqtu nae aer-eu gar yawq-eu, aqyawf maeqboeq-anr maeqboeq-eu dawq-aq. Teumirnae Miqyaer gar mr-eu, aqduimaf nar Miqyaer gar mr, Miqyaer gar mr laer laejae caev nya-a. Ngaq-anr maqmr nya nya, ngaq-anr maqmr nya nya laer noeq mae-a lawq, tsawrhaq nya-a. Tov-aer Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu teu-aer Miqyaer gar mr-eu naqba kuirtof naqba tiq nya-a lawq. Aqyuif huiqdzaeq dzaeq-eu kuirtof naqba tiq nga. Miqyaer gar mr-aq, Zaqmar Yeqsur Kali-anr jan-anr hageuf-eu mae-a lawq. Haleluya! Miqyaer-euq Zaqmar jan-eu ghaq, aqdir aqmar Miqyaer gar mr-eu aqyuif huiqdzaeq-eu mae. Teu maqmr-euq nar, guiqlanq dawq bae khawf yawf mae. Laer taedov khawf yawf mae. Baoq huiq-eu khajeq-aer jeq mr-eu khawf yawf mae. Sanqpaq Yeqsur nar nawq-anr maqsiq-aer, Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur nar Miqyaer-euq zaq, aqyawf-anr jan-anr hageuf-awr nae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq dawq-anr taef aqyawf siqnya-eu. Khoerdeuq-anr maqsiq laer, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr mawf mae lawq. Teumirnae aqduimaf-euq danzar Sanqpaq Yeqsur nar gar mr jir naeq laf, gar mr jir naeq laf. Sanqpaq Yeqsur gar mr jir-eu ghaq, gar yawr laer mawf-a. Ngaq nar mr cawq, gar mr jir-euq ma. Gar mr jir-euq ma. Sanqpaq Yeqsur dawq heu tiqdawq taef-aer nae saqjeq-aq lafyaq khoertav. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav heulof mae, ngar aqmur bir bi laer aer nae saqjeq-aq, gar mr jir shawr ma. Sanqpaq Yeqsur gar mr jir-aq tiq-a, aqdui iqbax tawv pi dzae ghaq shawr heu, arlawq, aqdui iqbax tawv pi dzae ghaq shawr, arlawq, aqkuir aqlaf uqduq dawqtawv siqyoer le jir shawr, gar mr jir nae gar mr jir shawr ma laer aer nae saqjeq nar lafyaq khoertav. Arlawq, aqmur bir bi laer aer mae, arlawq, ma nar gar mr jir ma. Aqduimaf yarmof mawf-a, yarmof mawf mawf-a, yarmof mawf-a, yawmuir khof tuv jir gar maqmof jir-aq laer aer-eu gaq. Mof jir ma laer aer-eu laf, yarmof mawf tuv jir taef, arlawq. Khoerlof mawf tuv jir mirnae gar mr jir shawr ma laer. Aqduimaf jir caer keuvle-anr nae caer tiqjeq-anr tiq jir-anr nae tiqjir-anr pi-anr shawr nar, caer tiq gui shawr ma laer aer-eu nga laq. Caer tiq gui-a siq laer aer-eu laq. Maqaer-a, arlawq, tiq ghaq maqaer-a. Sanqpaq Yeqsur gaq gar mr jir shawr-euq mirnae, gar mr jir ma laer aer-eu mae. Arlawq, aqmur bir bi. Sanqpaq Yeqsur nar aqdui gharduq gar mr jir naeq-aq shawr ma ma-awr. Tov mar-iq aqduimaf, arlawq, aqduimaf yawdaef daef mae. Yawdaef daef luf mae, mawrnya-eu aryamq-anr mae. Garkawv teu povduq-awr nae, Miqyaer teughaq-anr nae povmawr ka-euq, Miqyaer teughaq-anr marni povmawr nae, marni povduq ka-euq Miqyaer teughaq. Arlawq, aqjox boftaq nga Irsaqyar tiqbof 55 yawzaq khoertav, mawrnya-eu aryamq-anr Miqyaer-anr pov-awq laer taq. Mawrnya aryamq heu yaq-aq, iqnan laqkhaq caer tiqnan dawq yagaq aryamq-aq mawrnya aryamq mae. Iqsawr paeq maqya gaq-a, gaqmawf nya laer khawf maqya gaq-a, nan teu ya iqsawr paeq. Laqkhaq caer guiqlanq dawq maeq-eu saqlaq-eu dawq-anr Sanqpaq Yeqsur Kali nae ciqkhof dav dzoer shaw nar, laqkhaq caer guiqlanq dawq gaqmawf nya ler, khoerghaq maeq-eu gaqmawf lar nya ler laer mae, maqpar pov mawr nya. Awr, khoerghaq mirshar-aer pov ma, aqlo baq ghaq paw gaqlar dur mya. Caev-eu yawq-aer maqjawr-aq, khoer pov ma lawr baq-eu gaqlar dur mya. Caev-eu yawq maqjawr. Sheuqkhof dav dzoer shaw-euq heu, laqkhaq caer guiqlanq dawq arnar gaqmawf maqpar gaq nya. Teumirnae mawrnya-eu aryamq-anr mae, Miqyaer-anr mae povduq-awr laer boftaq-euq mae lawr. Irsaqyar yawhuiq 55 yawzaq khof mae lawr. Mawrnya-eu aryamq-anr Miqyaer pov-awq. Mawrnya-eu aryamq-anr nya-a. Aqgeu mae-a, mawrnya aryamq. Nymq mae lawr. Jawrshar dov mae. Nymq laqkhaq caer guiqlanq dawq maeq-eu saqlaq jawrluf mae. Yagaq luf mae, aryamq ya mae, arlawq. Mawrnya aryamq mae. 2 Gawrliqtu aqyawf jargaq sheuq le, heu-awr kar-eu, heudeuq aqdawr kar-eu, Jarlif yawshuif-anr deuq. Ngar yawkawr-eu daef dawr, yamawf yawkawr, tserdiqdiq-awq yawkawr, hawqdzaq-awq yawkawr, uqshawq kawrjir yawnav tmr ma. Ngar martur-awr heughaq myanr bi miqlaeq nar uqshawq kawrjir. Teumirnae, jawrkur le nawmaf bawr jawrkur bi lar ma maqnar maqjav laer kur-eu nae bawr dawr-eu teu dawq-anr nae haw haw jawr ma kur guiqlanq shar ghaq gar tmr nae, aqyawf deuq lar, aqyawf deuq lar tmr nae, nar-eu haw ghaq-anr nae, aqyawf ghaq nae deuq tiqkaq nae, nar, tawqshaq haw haw nae gar mr jeq mr kawr mr ghaq sawq nar, uvhaq nae tiqtaf-aer jeq ma. Ngar-ir jeq guiqlanq nar, ngaq laf nar tiqjeq ngar nymrshawq dir ngaq nar tiqjeq ma. Arlawq, kae, khoer taef maqngeur nya, tsawrhaq khavlar-eu paw-aer jawr-eu shawq-eu nar, mirtiq nar saqlaq maqnaeq, saqlaq jircaq maqnaeq jir miqdzawr caw naeq-a, tavlaer lof-anr nae yawqghaq-aer huiqciq miqbae. Huiqciq nar, mirtiq nar tavlaer-eu maqnaeq jir miqdzawr caw naeq ni-eu, tavlaer-eu ni yawqghaq-aer maqnoeq ca. Awq, ngar, nyiq Gawrliqtu le nawmaf tawqkawv maqnya deuq jir pov nya laer bof ma laer nga, aqdawq caw nar nae nymr paw nya-awr, kae, aer maqgeur nya siq-awr. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf aer-eu aryamq taqngae ngar nawq-eu dawq narhaq-euq ma. Kakhof-eu arnan ngae nan ngar nawq-anr cawba-euq ma laer aernaeq-euq mae. Nymq-mr-aq aryamq taq-eu mae. Iqnan-aq kakhof-eu arnan keuvle-euq mae. Uvlar mya laq, uvlar mya laq. Kakhof-eu aryamq taq-eu ghaq nymq-mr mae laer aertaq-a. Aqmeq. Kakhof-eu aryamq taq-eu ghaq nymq-mr mae jeq, ngar laf-eu par nar iqnan mae jeq, iqnan nymq-mr yamq-anr mae. Nishawq par nar kakhof aryamq, aqduimaf nymrcif yawkhav kaq shir-eu siq-aer lawq. Haeq nmr Yeqsur Kali maqjan maqha geuf nar, irnov tiq shir-eu siq, nishawq shir-eu siq, haeq nishawq maqpar maeq-eu, maqya gaq-eu. Teumirnae tiqbur lafma ya nar, Yeqsur Kali maqjan maqha geuf-eu-aq, tiqbur lafma ya nishawq mae, naef saqdaq naeq, naef saqdaq naeq-aer naef saqdaq bi ur laer naeq maqtaq-eu, tiqbur lafma-anr naef saqdaq deuq naeq-aer ir-awq laer, Sanqpaq Yeqsur tae laer arnan-anr bae ya tawq mae-a lawq. Mrkeuv ngae nan-anr bae ya tawq mae-a lawq. Teumirnae aqduimaf iqnan nymq-mr aryamq taq mae, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan mae-a lawq. Tawrmar iqnan gar jawr-eu saqlaq saq ma aqnyir deuq ghaq nar, marmarni yawqha-euq irnmq nae sharnoeq-awr, yawqha-euq nuima nae sharnoeq-awr, ngar Yeqsur-anr marmarni ya ghaq-euq mir-a lor laer, ngaq bir navpi ngaq saerkav sharnoeq-awr saer yawqha-a, ngaq saerkav daef-aer yamq. Yamq-eu, yaghaq ya-eu ma-iq, Yeqsur Kali-anr yaghaq ya-eu, maqbyav-aer zir daef jeq marmar yaghaq ya-eu. Saqlaq nawmaf saqlaq deuq, saqlaq maqngeur deuq ghaqduq guiqlanq yawkhav sharnoeq ma siq mr-eu ma taqbi-eu saqlaq. Ngar nar shar-euq deuq par janr nya lawr, Yeqsur Kali-anr maqjan nar. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq-anr tav jawr nae saq taef-a jeq mir-a laer noeq-eu mir-a lawq. Aqnymr-anr yaqtsaq mae laer aer-eu Jarlif-anr lawr. Haer iqnan mae aer yaqtsaq laer, nymr mae aer yaqtsaq laer. Teumirnae nymr Yeqsur Kali-anr maqjan maqya hageuf deuq-aq, irnov tiq shir nar nishawq gharduq aqnyir tiq par ma-a. Saqlaq saqlaq, shir-eu jeq taqpaer saqlaq ngaq bae teu. Yawsanr par nyawq-anr nar nymr sarkaq nar khof bir nar nga aer lar-eu. Khof bir maqngeur nar, khof maqcawq nar nga aer lar-eu. Yaqguq-aq laer-awr, shirnya khof bir nar shir-iq-eu-a lawr. Hae, shir ngae jawr-aq gar nymr-eu ma. Iqnan maqha geuf nar saqlaq jawr. Iqnan aqyawf-anr maqjan nar, iqnan aryamq tsaq mae. Sanqpaq Yeqsur maqjan maqha geuf nar, aqgar nymr-a lawr. Teumirnae aryamq tsaq mae ma. Yaqsaq mae laer uqmir deuq-awr bae, muiq-eu manr dawq-awr bae nar taqdir ganr-a lawr. Muiq-eu manr dawq uqmir deuq-anr caf gaq dawr gaq jeq ma. Heulof-aer mawrnya-eu aryamq-anr Sanqpaq Miqyaer-anr povmawr, aryamq tsaq mae Sanqpaq Miqyaer-anr jan-anr nae hageuf ghaq-euq nar, khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq-anr, aqyawf-anr jan-anr nae hageuf ghaq-euq tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Miqyaer nar, uqshoe jir saqlaq hawq aer keuv, ngar hawq aer keuv, Saqlaq deuq-awr aerkeuv aerlawq, Lormav yawhuiq 10-anr aerkeuv lawr. Sanqpaq Yeqsur-anr jan-anr nae hageuf ma. Sanqpaq Yeqsur-aq ngaq-euq Sanqpaq mae, ngaq-euq kakhof-aq mae, ngaq-euq yawsanr mae laer maeqboeq nae ngaeqdov-awr nae hageuf ghaq-euq tsawrhaq-anr khoertav jaqlar mawf-awr nae, aqlaer, mq khoertav aryaq-euq tsawrmyanr tiqpov taef-aer jaqlar mawf-awr nae, Arler duq nae jan-anr saqlaq, jan-anr nae hageuf-anr nae maqmr maqshar-euq khoernar jawr-a saqlaq. Yawqpov yawqha naeq ma. Yawqpov yawqha maqpur-aer nga. Lurkaf, Lurkaf. Lurkaf yawhuiq 12, yawzaq 9, yawhuiq 9, yawzaq 26. Heugar jawr boftaq-euq nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur haeq laer aertaq, iqnan tsawrhaq-euq maeqshi ngaq-anr bae jan ma, aqyawf-anr bae jan ma laer hageuf ma laer maeqboeq nae aerdov-awr nae ka-eu tsawrhaq-anr lawr, khoerbav mq khoertav mqtav khaer ghawqmya-eu maeqshi haeq-eu ghaq ngaq tsawrhaq ma laer ngar aerdov ma laer. Heulof-aer taq Sanqpaq Yeqsur-aq, tsawrhaq-euq maeqshi myavmawr dawr ni, ngaq shaer guiqlanq dawq byacaevni yagaq mae. Ngar Sanqpaq Yeqsur-anr jan ma laer, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf ma laer, Sanqpaq Yeqsur-aq ngaq-anr kakhof ghaq mae laer, Sanqpaq Yeqsur-aq ngaq-euq Sanqpaq ma laer, ngaq-euq yawsanr ma laer kamq-eu khoerghaq lawr, mirtsaq khoertav kamq-eu khoerghaq, maeqboeq nae kamq-eu khoerghaq, mq khoertav lar mae nan lawr. Mqtav khaer myav-aer aqher la, aqmuiq la, arshaeq la, arlav la, heulof myaq gar haeq-eu ghaq ngaq-euq tsawrhaq ma laer ngar aerdov ma laer aertaq. Jarlif boftaq nae mqmaq gui-awq. Aryamq maqjav mir-aer mqpaq guiqma dae heulof-aer aertaq laer, aqyuif deuq-anr taef gaq jawrgaq ma le. Kae, Sanqpaq Yeqsur nar aqyawf-anr jan-anr nae hageuf deuq-anr mq khoertav ngar, aqyawf-aq ngaq-euq tsawrhaq ma laer, aqyawf kamq ma laer, ngar kamq ma laer, ngar tawr kamq ma laer aer nga laer aqyawf-aq, heulof-aer aer-eu mae, mqtav khaer-euq maeqshi, Sanqpaq Yeqsur-aq laer aertaq-a lawr. Nar, panmaeq-eu 21-aq 27-anr haw nar, panmaeq Panmaeq 21-aq 27-anr haw nar, mq khoertav jalar bof-anr garkawv boftaq. Mq khoertav iryaq tsawrmyanr jalar bof-anr, khoerghaq tsawrmyanr kur ngaeq nga khawf jawr-eu ma laer dawqcar caer nya ma laq? Khoerbav jalar bof-anr taq baqdanae, khoerbav tsawrmyanr kurlar-eu mae aryaq-anr lawq. Haleluya! Arnyaf Yeqsur Kali jan-anr nae hageuf-euq tsawrhaq-euq yawqghaq navluf-eu tsawrmyanr khoerbav bof-anr taq baqdanae, yawgawr ni navnav tsawrmyanr kurlar-eu mae. Nymr aqduimaf sanqbof sanqnymr bae, tiqshawq tiqpov tiqpov tsawrmyanr kur mq-a laq, sanqbof sanqnymr sanqbof sanqnymr nar, taqpawf nmr kur mq kur nymq-anr haw nar kur-a. Yawshawq nar, nar, ngaq tsawrmyanr kur nar shirmaq laer teu nar laer, aqbur deuq-aq shirmaq laer shir laer aer mae-a lawq, aqbur deuq-aq. Yawqha tsawrmyanr kurlar nar janr jawr mae. Janr-euq aqkar tiqpov jawr mae. Aer, khoerlof durni mq khoertav jir khoerbav tsawrmyanr-anr nae tsawrmyanr bof-anr taq-euq mirnae, khoerbav tsawrmyanr kurlar-eu mae-a lawq. Khoermae nar, ngar jawr ma sanqpaq-or laer arnyaf aernya-eu tsawrhaq pyeuf gar-eu. Aqmeq. Khoermae nar arnyaf ngar jawr ma sanqpaq-or laer aerkhof nya-eu tsawrhaq pyeuf gar-eu tiq ghaq tar tiq ghaq. Dovma-iq, uqshoe aerkeuv lof-aer Lormav yawhuiq 10, yawzaq 9 nae 10-anr nar, Sanqpaq Yeqsur jan-anr nae hageuf nar, yawshawr yawshawr-aq pyeuflar mae laer aertaq. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur-aq ngaq-euq sanqpaq ma, ngaq-euq kakhof ghaq ma, ngaq-euq yawsanr ma laer lar-awr lawq. Sanqpaq Yeqsur-anr mae uqshoe ngaq nae aer-eu lof-aer yawqha maeqboeq nae kamq nar, khoerghaq kakhof jeq-eu zaq taef-a laer. Maqkamq nar za mae-eu mae. Maqza nya nya le, Jarlif-anr heulof taq mirnae, maqkamq-eu deuq maqza nya le. Arlawq, maqkamq-eu deuq maqza. Yawqha nar kamq taq nae jawr ma laq, aqjawr deuq. Kamq maqlor. Aqmae kamq maqlor. Maqkamq aqdaq maqya nya. Arnyaf arnav-aer sanqbof-awr jamae laer jan khawf paeq ya nga arlawq. Maqkamq nar arlawq. Heulof-aer kamq deuq-anr mqtav yaqkhaer maeqshi heughaq ngaq tsawrhaq ma laer Sanqpaq Yeqsur aerdov ma laer aer-eu mae. Teumirnae aqduimaf mqtav yaqkhaer maeqshi Sanqpaq Yeqsur heughaq ngaq tsawrhaq le laer aerdov mae. Maqdawq nya nar, aerdiq ner jawq lor boq yuf ya. Arlawq, boq yuf ya. Aqduimaf khoermae nar khanqsaer jaev kar-eu, khanqsaer jaev kar-eu mae nar arlawq. Haeq heughaq ngaq tsawrhaq ma laer aerlar mirnae, arnyaf Aryamq maqsaer jav lar-eu ma. Maqsaer jav lar-eu mae. Teumirnae, cartsof-aer tiqkawv jav siq-awr, Sanqpaq nae canmae khanqsaer jav-eu laer carnya mawf laf. Sanqpaq naeq-aer can nar, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer can jawr-aq, khanqsaer jav lar-eu jeq-a. Haleluya! Sanqpaq Yeqsur naeq-aer can jawr-aq, khanqsaer jav lar-eu mae. Aqcawq nae mirba kaqyaq-anr nga, maqaer pov-anr nga laer aertaq-euq khawf, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer can lar mae jawr-aq, khanqsaer jav lar-eu mae. Tiqnan tiqnan yawqnan nar-eu lanr mae ghaqsaq nyiq nyiq-aer, aqyawf nan yawf-aer, hawq ya gaqbi mr-euq Beqtuvluv khawf, Yeqsur naeq-aer can nya-awr khanqsaer maqjav lar-eu, jav lar-euq mae. Aqyawf aqbar lavsmr nae khawf nargawr taq-eu mae. Beqtuvluv lar nga jir nga laer nar, nar-eu deuq baqdov lar mae, ngar cawqcawq-a. Beqtuvluv aqbar lavsmr tiqpawf tsaq nga. Beqtuvluv lar caev ma laer, tar taq-ir mae-a lawq. Jarlif guiqmawr-euq ngeur laf. Khanqsaer maqjav nya laf Beqtuvluv. Jaqnya, aqduimaf jir khoerlof khanqsaer jav lar jawr. Aqmeq. Aqduimaf jir khanqsaer jav lar mae, Sanqpaq Yeqsur nae can tsawrhaq. Arhu khanqsaer maqjav khawf khanqsaer jav lar mae. Aqngar ir pov coe nmr, nawmaf janaeq ma nae, maqda bawqdaq-aer mawf-eu, mawf-eu aqsiq-a lawq. Tsawrhaq yaq ngae ngae nar haiq gar nawmaf bishir ngae nae, nawmaf bishir yawf-anr nae dan ngae maqgeur-a. Tsawrhaq yaq ngae nae sharnoeq nar lawr. Sanqpaq Yeqsur nae kurdov naeqlaf-euq baqdanae iqnan haiq gar nawmaf bishir dawq ngae-a. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Haleluya! Iqnan garjawr aqyuif nyir deuq saqlaq saqlaq deuq jir heugar Jarlif jawr nga naeq-aer, yawqgar jawr nga naeq-aer, yawmuiq paq narhaq-awr khoftaq-eu muiq paq Jarlif gui-awr laejae laejae-aer, aqcawq-anr Jarlif maeqnya ni, aqcawq-anr kakhof jeq-anr kawv maeqnya ni, yawmuiq paq-aer laeqhmq dan nar, nawmaf-anr jir Sanqpaq Yeqsur haiq heulof-aer pyeuf-awr nae, naeq aqpaq jav-eu nar-awr mae. Yamaeq mae, Yeqsur haiq pov par-eu mae. Aqcawq shirtaq ngaq-anr bi naq-awr nawmaf-anr bi maeqlan siq nga laq. Teumirnae maeqnya lar-eu tsawrhaq pyeuf-eu lof-a. Yaqlanr pyeuflar ghaq nar, aqyuif ghaqcu pyeuflar, aqyuif cu pyeuflar ghaq nar, aqcawq maeqnya lar beu nga laq. Aqheu lof-aer aqtiv-anr yabi lar-euq mae. Aqyawf lof-aq taef-aer maeqmaeq-aer tiqyir-aer jawr laer pyeuf nar, aqgeu aqda nar, aqgeu aqgeu da, aqgeu aqmya nar, aqgeu aqgeu dur-a, yabi mr. Yawqha taef-aer lof-aq nya jeq-ar nga laer maeqnya taef-a. Lof-aq maqtaef nya jeq-ar nar, jeq ngar laqkhaq caer-eu. Nawr shir heu gar sarlar-eu lawr nga laq. Heulof-aer myav tmq aqyuif cu gaq. Aqyuif cu tiqdeuq nar maqngeur. Lof-aq yawqha taef-aer jeq-ar nar taedov mae-a lawq. Jeqjeq jawrjawr taedov mae-a lawq. Garkawv pov pov-a lawq. Taedov mae, yawqgar yawir ghae nar lawq. Yawqha taef-aer jav lar, bu baqda jav lar. Nuinoeq-eu myav-ar aqyuif cu gaq. Yawqha tsawrhaq yawqha taef-aer nya-ar nar jeq laqkhaq caer-aer nya. Sarjaeq lar-eu kaqbae pyar lar-eu nya. Arnyaf-anr dawq nya lar jav lar-awr, nuinoeq-eu ghae-anr-eu mae. Aerkhawf iqnan nar aqyuif aqtsu garkawv jawr-eu ghae le. Haeq-eu pav javlar mawf-awr le-a tiqjawr le. Aqmeq. Aqmeq. Pav javlar mawf-awr le-a tiqjawr le-a tiqjawr. Arlawq. Kae. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr marmarni jan-awr nae hageuf-awr, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq kakhof jeq ya aer-a taq. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr Sanqpaq Miqyaer nar-awq, aqkar aqyawf aryamq tsaqlar mae nar, Sanqpaq Yeqsur-anr tiqpov haeq gar dmrjiq-awr nae mirtsaq-anr maqoe keuvni bi oe-awr nae, mqtav ghaqkhaer yawhuiq manr deuq darhaer pawv ngae, aqduimaf-anr daefluf-eu deuq-anr maqaer, mirtsaq-anr duqpanq taq-eu deuq-anr maqaer, aryamq tiq yamq-anr taef-aer tiqpov taef-aer sheuqkhof dav mae. Aqyawf-anr jan hageuf taq deuq taef-aer bae-a jawr le-eu, arlawq, tiqpov taef-aer sheuqkhof dav-euq mae, arlawq. Tiq yamq taef-aer, myavnuiv khof taef tiq taef taef-aer, myavnuiv khof taef tiq taef taef-aer lavkawr nya-euq ma. Taef-awq te. Myavnuiv khof taef tiq taef taef-aer, luiq laer, luiqbar aqkaq dar laer aer-a ma nar, aqkaq nar mqdmr navkaq laer, mqdmr navkaq tiqpov taef-aer tanqcoer ler mae-a. Myavnuiv khof taef tiq taef taef-aer, noeqkeuv-awr, saqlar saqlar-awr, saqmaer gawq lar-awr, saqmaer gawq lar-awr, teughoer-a tanqpuq ler mae-a. Khoerlof-aer dav-eu mae. Jarlif lafkhoer arnavni aqnyir jar boftaq nga-eu nar, aqduimaf hawkar-eu, aqduimaf heu laqkhaq caer guiqlanq dawq mirnae, Lurkaf, Lurkaf 17, Kae, heudeuq gui kar-eu, heudeuq gui kar-eu, yawkhav khav-aer gui sher. Gui sher. Heudeuq gui-aer shaw-eu ma. Smr laf paq jar taef ma jeq, aryaq jar dawq-a. Aerkhawf tser tif haw, aer jeq tser tif haw, tser smr laer ya. Kae, yawkhav khav. Ngar nawmaf-anr aernaeq nya, khoerngae mir Khaqdzerzaq nyiq ghaq yufzar tiq zar-anr taef-aer yufluf ngae, tiq ghaq-anr sheuqghae-awr tiq ghaq-anr bijawr yaf taef-a. Zaqmiqzaq nyiq ghaq tsaertanq tanq ngae, tiq ghaq-anr sheuqghae-awr tiq ghaq-anr bijawr yaf taef-a laer aer-eu mae. Tsawrhaq nyiq ghaq, tsawrhaq nyiq ghaq yar-anr jawrluf ngae, tiq ghaq-anr sheuqghae-awr tiq ghaq-anr bijawr yaf taef-a. แต่ hmq Kalizaq deuq lafkhoer ircuf bawq ghaq lawr ghaq ma nar nae smr pyeuf daef ma ma laer aernar lawq. Smq pov yaf le gar dur ma-ar lawq, Sanqpaq Yeqsur-ar lawq. Nyiq jir yaf Kalizaq khoer yufkhav taq-euq gar, mqtav khardav nae tawvlar nar Sanqpaq Yeqsur puiq laer tiqkhof dav-eu, tiq ghaq nar uqshoe aer-eu Miqyaer-euq zaq pyeuf-aer ghaq-ar tiqkhof dav-awr tiq ghaq nar yuf nya mae-ar lawq. Beuka yuf ma le, beuka yuf ma le. Nar, tsaertanq beu yaf taq, uqsawq haw ma laq? Tsaertanq taq uqsawq haw ma laq? Uqsawq tsaertanq taq yaqni yaqni tanq taq jawrgar, Miqyaer-euq zaq pyeuflar ghaq-euq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar laer yuf ma laer taq le. Miqyaer-euq zaq pyeuflar ghaq-euq ghaq-anr nar sheuqkhof dav-awr, tiq ghaq nar bijawr yaf, maqpyeuflar ghaq-anr bijawr yaf-awr tiq ghaq tsaertanq taq jawr. Nar, yar mae, yarmawf mawf-eu maqsiq, caer haeq maqsiq, caer tiq maqsiq. Yar-anr jawr mae, tiq ghaq-anr sheuqkhof dav-awr tiq ghaq-anr bijawr yaf-awr aryamq keuvlar taef laer taq nga-ar lawq. Smr jeq-aer lawq. Teu hmr-aq beu yaf-anr nga. Uqcif-aer lawq. Ar lawq. Nar hmq-aq beu yaf-anr nga. Uqshawq nar hmq-aq beu yaf-anr nga. Kae, aryamq heu ngar pirshaq naeq mae. Aryamq heu ngar pirshaq naeq mae. Tiq yamq taef-aer nuikhof taef-aer tiq taev taef-aer, tiq yamq taef-aer nuikhof taef taef-aer tiq taev taef-aer laer maqtsoeq-aer lawq. Aerkhawf gar ngar smr yamq gar byan nga lawq. Kae, aqgar nymr aqduimaf jawr-awr smr laf khoeq byan-ar nar, khoerbar America beu yaf taq laer, uqbya taw taq ma laf, uqcif taq ma laf. Uqbya taw. Haeq heulof-aer mirkhanq khoerlof beu baqdanae, tiq yamq-anr taef-aer kurkhof le-a Sanqpaq Yeqsur-aq. Tiq yamq-anr taef-aer kurkhof le khawf mirkhanq beu mirnae, tiq meuq-anr nae uqcif nar tiq meuq-anr nanqgawr beu-ar lawq. Tiq meuq-anr nanqgawr nar tiq meuq-anr uqshawq beu-ar lawq. Teumirnae tiq yamq taef-aer kurkhof gar-aer Sanqpaq Yeqsur-aq. Taqmya. Aqyawf tiq yamq-anr taef-aer sheuqkhof-a Sanqpaq Yeqsur-aq. Haeq heu yamq-anr nawmaf-anr sheuqkhof-awr, khoer yamq-anr nymr sheuqkhof maqjav. Maeqnan khoer taef tiq taev taef-aer tiq yamq-anr taef-aer sheuqkhof dav-eu. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu tsawrhaq taef le. Tov ngar-iq jawqlar paq-aer nya lor. Jawqlar paq-aer nya lor. Jawrle mawf nya lor. Jawrle mawf nya saqlaq. Tov ngar Yeqsur Kali. Nymr nya jawrle mawf nya. Tov ngar Yeqsur Kali-anr zar ghaq maqlaq? Yeqsur maqzar deuq nya nya le. Yeqsur Kali maqzar deuq-anr Sanqpaq Yeqsur maqkur-a. Caer tawq tawq gar jawr yaf nya lor. Yeqsur Kali maqzar deuq kuirkar ghoer ya yaf mae. Yaqmiq yaq sheuqkhof dav shawr ya ghaq laf. Aqjir-aq maqzar nar yaf shawr. Hawq-ir lof-aer uqduq nar ngaq nae taqmuiq ma le. Gar-ir ma. Jawrguq jawrmiq-aer mawr daef-a coeq coeq-aer. Gaqja Yeqsur-aq kawv-eu saqlaq. Jarlif yawdoer yaqkawr heulof boftaq arnan teu mae nan-awr, teu mae nan mirtsaq khoertav laer muir-eu jeq khoer duidui-eu arnan tiqnan keuvle taef-a. Aqjeq mirnae ma, aqnyir nar yawqjeq yaq sheuqkhof dav yawqjawr yaf-euq. Saqlaq ma nar-ir sheuqkhof dav saqlaq jawr yaf-euq Yeqsur maqya-euq byaer lawr. Tsawrhaq byov-euq mirnae tsawrhaq pov-eu mirtsaq tiqsiq nan ngoer-eu arnan tiqnan teu mae nan keuvle-a. Mirtsaq khoertav noeqshaq noeqyanq-eu noeqdui noeqdui-eu sheuqteuv-eu arnan tiqnan maqkeuvle maqnar, Yeqsur Kali jan-eu deuq kar-eu. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf nuima lavsav nae Yeqsur Kali-anr marmarni nuima lafkhoer keuvni jawrduq pyeuf-awr nae, aqyawf-anr heugeuf-anr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq taef. Maeqnan khof taef tiq taev taef-aer, ghawqmya taev maqngar le, maeqnan khof taef tiq taev taef-aer. Aqkaq dar, khoernae, mirtsaq noeqcoer noeqbaw dawqtawvluf heugar kur ma laer aertaq-euq Sanqpaq Yeqsur. Khoertav, khoertav maqjeq keuv minav-aer lar gar mr nar. Nymrmae bawq anr lar ghov nae nya jeq, bawq anr ghawrmawr pyeuflar shaw-eu, uqnyiq nar kaqdaq laer aer-a, mawr nar, saflar ghawrmawr lawr, saflar ghawrmawr, saflar ghawrmawr pyeuflar mirnae jaqmyawf-anr dawr yawf nya lar, jaqmyawf-anr dawr can nya lar, jawqlar baq maqlae nya lor. Arlar saqlaq tiq ghaq maqngeur nar-aer naeq-aer saqlaq maqdzaq gar dae maqdov-ar ghoe jav-aer le ngeur laq. Taq, teu taef-aer lawq, yadzaq ghawqdaq yadzaq, yadzaq mae, hawr jir-aer tiq mir-a nar, Yeqsur heulof-aer taq. Naeq-eu saflar hawr lawrpaq garcawq bi daef taq, bi daef-aer taq-euq. Arpaf hir nar jawrshar bidov arpaf-aer, teumirnae nar gawr maqjav nga lor tiqjawr. Saflar daef-eu arsiq jav gawq-ir yadzaq gawq dov maqbi. Yadzaq ni yadzaq laer maqgar. Daeflar maqbawr-awq, saflar daef-eu tsawrhaq mirnae saflar daef-aer arsiq yadzaq ghae. Eqdiq aqkur-euq saflar daef arbawr-ir bawr yadzaq ler laer. Saflar daef-eu arbawr aqyar aer lef nar Sanqpaq Yeqsur mae. Sanqpaq Yeqsur mae. Yeqlursaqlaeq meuq garkawv jawrgeuf nar, yawshaef awq maqloq-aer mae lawr. Sanqpaq Yeqsur aqyawf bya laer taq-euq-awq. Teumirnae yawqjeq navluf-aq Sanqpaq Yeqsur laer mae. Heulof-aer jeq heulof-aer jeq laer aqdui aer nga maqtser, aqduimaf Jarlif-anr har bof taq-euq deuq-awr, Miqyaer nae har panmaeq laf deuq-anr aqduimaf hageuf kar-eu. Heulof-aer hageuf coer-eu nuima-anr gar Miqyaer deuq mawf mae. Aqmeq. Heulof-aer hageuf coer-a, Miqyaer deuq mawf mae. Saqlaq-aer teu mya lawr. Tormar-iq, nawr laer nar ghaq navluf-aer dae nya laer teu. Yeqsur Kali-anr maqza maqha anr ghaq ngeur nar, nawq-euq nuima larghov-aer heulof mae. Nawr pyaq naeq-aer cawqcawq mawf-eu mae. Nawr pyaq naeq-aer hawqjaq taf mawf-eu mae. Nawr pyaq naeq-aer lurbof ni jawr mawf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur teumirnae larghov-anr khoerkhof-aer panle-awq laer mawf-eu mae. Ngaq larghov-anr khoer-eu gaq-anr nae panle-eu, khoerpyaq naeq-aer ngar cawqcawq taf ma, khoerpyaq naeq-aer ngar jaq taf ma laer aertaq mae Sanqpaq Yeqsur-aer lawr. Heulof-aer taq, aerkeuv mawf-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui nuima larghov-anr khoerlof mae. Aqyawf-anr larghov dzeurlaf ni pan nae hageuf-eu tsawrhaq maqjav zir daef-eu tiq nya. Aqmeq.